check. Sound check. Happy birthday, Kian. Maya payabak po. Siklod taong po para king Horatio Emperata laban king COVID-19. Kinlagunig yung pampo ning anak, ang poning banal na espiritu. Itamongan po. O mapamakalulu, ang po mapagmalasakit ay pami. Amin ang milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ko. Ban manakit kapatawaran ang pong biye. Lalapit kami kaya ko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal at tao. Adwan mingin kaya ko, ing balikdan mo kami kinlugod, at iatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabianan mo laring taong mititukan, maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mapat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo lang karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ning sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayab na lasanang malalagwa, ingatan mo laring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang miyangon na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami king pamagbayin loob at kabanalan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. Mo sana pisawili ing aklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nunebag pus mo kami kabos king sablang panganip, o maligaya at kanwanan ng Birhen, Birhen de los Remedios in duning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasio, San Agustin, patulo naming Santa Monica. Kinlagunig ipampo ning anak, apo ning banal na espiritu, luklok tao po. At na po king katlong Domingo ning Adbyento. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, daraon tala naman ding makatuking intentions. Kapasalamatan dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Andres Navarro, Ramon and Sara Parungaw and family. Kapasalamatan king anibersaryo ng kanilang ordinasyon, the Reverend Father Reynaldo Cruz, Father Conrado David, Father Alex Dizon, Father Fernando David, Father Juan Danilo Dizon, Father Eli Dizon Jr., Father Edgar Pandillo, Father Rafael Sedek Paras, Father Pedrito Sichon, Father Ramon Torres, Father Lindon Balenton, Father Jose Ronicao, Father Jose Sotero Yutok Jr., Kapasalamatan King Aldo ng Kibaitan, Rose Marie Medina Punsalan. Special intention, Deeds Elita David and family,
Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Maria Lourdes Parongaw. Para king malalagwang kapaldanan dari Angel Pajardo, Remy G. Mateo, Angelina Lising, Jose Elby Cunanan, Bianca Santiago. Para king alananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Leopoldo, Juana, Father Marius, Monsignor Damaso, Emilio, Jenaline Preyal, Jesus, at Dingmaldang Kaladwaking Purgatorio. Ingkikanaong kapag masusyan panimanane pong Reverend Father Anthony Cortez. Talakatamot makihabiking dalita pamuklat. Datang
Mititipon tamo po anting neto nga pamilya, king lagyuning ipampo ning anak, kampo ning banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Kristo, ing lugod ning Diyos pa, ating pamakyagom ning banal Espiritu, manatili siyang parati kaya kayungan. Ngini po umeta ning sindyan, ing katlo ng kandila, ning korona, ning adbiento. Oy pa, king katas na ling pamaglakbem, king adbiento. Sisindyan bilang pasibayo, ring kandila ning kapanayan at kapayapan. At ngeni, sisindyan mineman, ing kandila ning tula. Ipagkalame kay kami, itang tula amanibatan. Kambening kapanayan, king panyatang ning talapangabos, tula arapaning pangapata, tula arapaning lungkot, tula arapaning kailan kasiguraduan. Amen. At syuta na po ngini king katlo ng Domingo ning Adbiento, ausan taya mo naman po iting Domingo ngayon ning Gaudete Sunday o ing Domingo ning Tula. Kabang pagmulan tayo po iting banal at masayang kapag masusyan, si Siyantala pa mo po ngini rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Itamongan po, magkumpisal ko, kaya kayo kapatad, uling ni kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel pong santo. At kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo po king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamongan sana king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O Ginu Diyos ning kapanaligan at tula, biryan mong datang kabusalmi at maging malapit kaya kami ngeni, kapamilatan ng Yesukristo ng anak mo. Paintulutan mong mayakit ing mabibiyeya busalmi, potang malapit kay king metong at magdalaking kapanayan at katuliran, lalo na karing kalulu at karing daralan kasakitan. Akilala sana ding tao, king antikaniting paralan, king ya ing datang, at tanggapan ding mitmong tula. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro na ning propeta Isayas.
Bustan mo ing desyerto, magsayaya, at karinggabon alang ulaga, sibot lang sampaga. Ing desyerto, dalid siya, at kulisang king tula. Maging antiya ka ring bundok, ning Lebano, king legwan na. At maging matabaya, antiring marangle, ning Carmelo at Sharon. Akit ning balang metong ing ligaya ning Ginoo, akit da ing keyang degulan at upaya. Di na nyo lang siganan, ding gamat amapagal, at ding tud agagalgal, king pamangalambot. Sabihan nyo king nino mang miminalog, siknangan mo ilog mo, eka tatakot. Daratang yaing Diyos, bana kayong iligtas. Daratang ya, banding kekong kasalang, kaya lang parsan. Manakit la rin bulag, at ding maklak, makarandam la. Ding pile, lundag la at terak, at detang pipi, kulisak la, king tulara. Miras la Jerusalem, king mitmong tula, daralit, at kukulisak ing saya. Maging maligaya ka, kapilanman, lungkot, at kalingas-ngasan, mawalangan. Amano ning Ginoo. Ginoo, datang na ka at iligtas mo kami. Ginoo, datang na ka at iligtas mo kami. Ginoo, datang na ka at iligtas mo kami. Ya, ing tapat kapilanman, potang manatol ya, papanig ya karing malulupig. Ya, ing babya pamangan, karing danupan. Ing Ginoo, ya ing patimawa, karing bihag. Ginoo sa lano mata rimbulag, babangon no ring may bigu, ing Ginoo ingata no ring dayuan, at sosopa no ring may balo, at may ngulila. Ginoo kaluguran no ring makatuliran, dapot ding balak daring malawak marawak, lilipula na. Ing Ginoo magariya, kapilanman,
ing Diyos mo, o siyon magariyang alanagan. Pamamasang ibad, king sulat ning Apostol Santiago. Mibabata kayo, kapatad, mibabata kayo ang gaking panyatang naninggino. Lawan yun nung makanano yang manenayang mitmo kapibabatan, ing meto nga ortelano, bayo mi kabungang maulaga, ing kayang gabon. Mapibabatayang manenaya, king mumuna, at tauling uran. Sukat kayo namang mibata, kayo pa'y siralo. Uling ing aldo ng panyatang ninggino, malapit na. Kapatad, kayo mipapamarsala, ban na kayo atulan ning Diyos. Ing ukom malapit ne, at syone king pasbol. Kapatad, ganakan yula ring propeta, ameging talapagsalita ning Ginoo. Gawan yulang uliran yu, king kabibabatan, king oras na ning kasakitan. Amano ning Ginoo. Espiritu ng Ginoo, at ka na ako. Pinili na ako bang ipanaraling maya pabalita, karing pakakalulu. Inggino manatili kaya kayo. Sa King Maya Pabalita, agpangkang San Mateo. Inyang atsuya, King sukulan ni Juan Bautista, abalita na yung darapta ng Jesus. Mitubod yang mapilan ka rin kayang alagad at pepapunta na lakaya. Ngarang kinutang kang Jesus. Sabihan nyo na mo kaya kami, nung ikayo itang data nga amanwa ng wan, o kailangan kaya pang manayang aliwa. Nga nang may kibat Jesus, magbalik kayo kang wan at sabihan nyo kaya kaya kayong dimdam at ikit. Ding bulag, manakit lang pa si bayo. Ding pile makalakad la, ding leproswan kakayap la, ding maklak makaramdam la, ding mete susubli lang mie,
ating maya pabalita, mi panaral karing kalulu. Mapalad siyang taong alang pami kakuno tungkol kanako. Kalakora ding alagad ng wan, migsalita ay Jesus karing tao tungkol kang wan nga na. Kanitang minta kayo kang wan king disyerto, nanoing paninayan yung akit. Metong yang timbong babayutok na ningangin, nanoing lilwalan yung alben. Metong yang taong makaimalan masanteng, ding taong pakaimalan masanting karing palasyo lamo mayayakit. Inya sasabihan nyo kanako, nano pining paninayan yung akit. Metong yang propeta, sasabihan ko kaya kayo, ing ikit yu, may git siya paking meto nga propeta. Uling iwan, yaing sasabihaning kasulatan, o yan, ing tubod ko, nga naning Diyos, itubod king makapauna kaya ka, banang isadya ing dalanan mo. Sasabihan ko kaya kayo, karing sablang linto kay tiking yato, alapang linto lalong marangal kesa kangwan. Makanyan man, ing peka mababang dili karing taong pagarianan ning Diyos, may gitya karangal kesa kaya. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita, ning kaya katang kaligtasan. Purihan kaya ka, Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakigreet tala pong maya paabak, din kaya kayo pong maya pakasiping. Sige po, maya paabak, maya payabak po, kaya katamongan. We are celebrating today, the third Sunday of Advent, and we also call this Sunday Gaudete Sunday, meaning the Sunday of joy, ing Domingo na ning tula. Inya rin po ing pisasabihan tanay tula, ing saya, pwedeng pakisabi yu po king kasiping yu, masaya ko kasi kasiping daka. Sige po, masaya ko kasi kasiping daka. Balo yu po, tutupong makasaya, potang abe-abe tamo pong atsuking pisamban, makapadurot, king altar na ning Ginoo, didinan tayang oras si nga pong Ginoo, palakpakan tayo pong masika ni nga pong Ginoo. Siguro po nung atintaman masanting, pwedeng kutang king kaya katamo pong sarili, this third Sunday of Advent, this Sunday of joy, yapinitang kutang among nukarinta kaya hugutan, ing saya na ning bieta mo. Among saan po ba natin huhugutin yung saya ng buhay natin? Pero bago ho natin sagutin ho yun, bayo tayo po sagutan ita, tanungin ho muna natin yung sarili ho natin, saan ho ba nanggagaling yung lungkot ng tao? No ka rin wari manibatan, ing lungkot na po ning tao, no ka rin manibatan ing disappointments na, ing frustrations na, ing lungkot na kingbi. Habang sinasagot ko ho itong tanong na ito, bigla ko lang hong naalala si Father Rex Diwa, the late Father Rex Diwa, namatay na ho itong pare. Kinuwento lang ho, hindi ko na ho, bilang ho yung panahon na nakita ko ho si Father Rex, kinukwento lang ho itong karanasan ho na ito, minsan daw ho habang nagtuturo ho siya, at dahil ho English yung tinuturo ho niya, meron ho siyang gustong sabihin, siguro ho dahil lang nasa isip ho niya Kapampangan, ganito niya ho tinranslate sa English yung sasabihin niya. Sabi ho ni Father Rex, you do this, they say. You do that, they say. Where will I put? Sabi daw ho ni Father Rex Diwa, you do this, they say. You do that, they say. Where will I put? Sa Kapampangan ho, gawan mo ini, atin lang sabyan. Gawan mo ita, sumabila. Uno ka rin ko magbili. Where will I put? Nga na po ka nung Father Rex Diwa, makanta niya pong tinranslate king English. Habang iniisip ko ho yung karanasan ho na ito. Totoo naman ho, hindi ho ba? Gawan mo ini, atin lang sabyan ding tao. Gawan mo ita, atin lang sabyan din. Kaya katamo, wapin naman no ka rin tamo magbili. Baligta rin ho natin yung sitwasyon. Pag minsan ho, aminado ho tayo, guilty din ho tayo sa ganyan. Gawa na ning meto nga tao ini, atin tamo nga sabi. Gawa na ita, atin tamong sabyan. My dear brothers and sisters, ganyan ho pag minsan, yung problema ho natin, atin at atin tamong nga po na, atin at atin tamong asasabi. Dati nga ho, hindi ho ba nagkaroon din
nagkaroon din ho ng expression tungkol ho sa aming mga pare. Yung expression na the priest is always wrong. Gawan mo ini atin lang sabyan, gawan mo ita atin lang sabyan. Makita ho kami ng tao, babae ho yung kasama ho namin, ang sasabihin ho nila, babaero ho kami. Akit da nakeman at lalaki la rin kaya minano pong sabyan da ring tao. Kuning kami po, ne? Wapin naman, no ka rin kami magbili. Where will I put? My dear brothers and sisters, naisip ko lang ho, kung ganyan din ho tayo, kahit ho siguro yung Panginoon, malilito ho siya sa atin. Alim mo po? Minsan mga di ka, Lord, sana po mumuran, uling lalang para langi, ing pipipyan ko. Dingaliwa naman, Lord, sana po muran, bangkanita madiligla, retang tanaman ko, uling plantito ko, plantita ko. Siguro ho kung nakikinig ho yung Panginoon sa mga dasal ho natin, makanya din sabyan, you do this, they say, you do that, they say, where will I put? No ka rin ko magbili. So my dear brothers and sisters, ano ho yung solusyon sa ganyan? Ing solusyon po, yapining mabiyasa tamong makontento. Matuto ho tayong makontento. Matuto ho nating tignan yung magagandang nangyayari sa buhay ho natin instead of yung mga pangit. Yes, siguro ho, dumarating ho ang mga pangit na nangyayari sa buhay ho natin, pero hindi ho natin maiiwasan yan. Inyapin po nanong gawan tamo, lawen tala, nung nanuretang masanting, nung nanuretang mayap, amalilyari king bieta mo. Ganyan ho ang nangyari sa natin. Ho, nakakulong ho siya. May nagpadala ho siya ng tao kay Jesus. Meron ho siyang pinatanong. Ano ho yung pinatanong ho niya? Pinatanong niya ho sa mga tao kung si Jesus nga ba yung hinihintay nila o maghihintay pa ba sila ng iba. Ika ba ing panenayan me, itangaman ng Juan Bautista o manaya kay pangaliwa? Ano ho yung sinabi ni Jesus? Ano ho yung sinagot ho niya dun sa tanong? Ang sabi ho ni Jesus, bumalik kayo, magbalik. Sabihan nyo kaya nung ikit at dimdamyo. Sabihan nyo kaya nung nanong ikit at dimdamyo. Nano po waring ikit at dimdamda? Ding pili, makalakad la. Ding leproswan, kakayap la. Ding bulag, manakit la. Ding pipi, makapagsalita ra. Ring maklak, makaramdam la. Ing maya pabalita, mi papanaralya, karing kalulu. In other words, parang sinasabi ho ng Panginoon, lawen you, nung nanoy tang masanting nga malilyari king biyeyo. Tignan ninyo kung ano yung magagandang nangyayari sa buhay ho ninyo. My dear brothers and sisters, gusto nyo ho ba ng real talk? Real talk ho. Ang dami ho nating biyaya na kailangan ho nating ipagpasalamat sa Panginoon. Meron ho akong nabasa. Isa ho siyang theologian. Nakalimutan ko na ho yung word by word ho niyang sinabi in English. Pero ganito ho yung thought ng sinabi ho nitong nabasa ko ho. Ang sabi ho niya, nagtataka ako, bakit nahuuhaw pa rin ng tao, nakatapak naman siya sa tubig na niya. Uulitin ko ho, nagtataka ako, bakit nauuhaw pa rin ng tao, nakatapak naman siya sa tubig na hanggang tuhod niya. Totoo naman ho, hindi ho ba? Nung tutuusin, karakal tamo grasyang tatanggapan king dieta mo, pero bisata pa, pero kakawata pa. Bakit? Kasi etabisang duko, bangkanita, akit tala, ring grasya tamo. My dear brothers and sisters, ano ho ba yung mga biyaya na usually we are taking them for granted? Nanula po wariring grasya nga tsuke katamo, naning minsan na apapansinan. Number 1 ho, ing grasya na po ning biye. Hindi ho ba? Ang grasya ho ng buhay. Muaisip, king karakal da na ring problemang pagdalanan mo. King karakal da na ring problemang linabas king kekang biye. Ang gangeni sisingap ka pa. Ang gangeni mabiye ka pa. Pumaragula grasya ita na kailangan tang pagpasalamat king apong Ginoo. Lawen nyo mo po yung kasiping nyo po. Lawen nyo po nung sisingap ya pa.
Sige po. Sisingap niya pa po. Inkasiping niyo po. Sabihin niyo sa katabi ho ninyo, salamat, buhay ka pa. Sige po. Salamat, buhay ka pa. Pumanyaman ita. My dear brothers and sisters, napakalaking biyaya ho ng buhay. Ang dami na ho nating pinagdaanan, pero pinagkakalooban pa rin ho tayo ng Panginoon ng biyaya na matikman pa rin ho ang sarap ho ng maging buhay dito sa mundo. So my dear brothers and sisters, yun ho yung unang pagpasalamat ho natin sa buhay ho natin. Pangalawa hong biyaya na pagpapasalamat ho natin, ano ho? Or should I say, sino ho yung mga biyaya na ipagpapasalamat ho natin? Ayan ho, yung mga taong nasa paligid ho natin. Ding kaluguran taking bi. Madalas ho natitake for granted ho natin sila. Ila po rin maging sangkan rin nung bakit maging masayaya, ing Paskuyo po. Sabihan ko pong tutuke kayo. Kailan lang ho, nagkukwentuhan ho kami ng kapatid ko. Kinuwento ho niya, nakakagaling lang huli na mag-Christmas party. May Christmas party la po, if I'm not mistaken, 2 days, 3 days ago. Ang saya daw ho ng Christmas party ho nila. Ang saya ho. Ito hong boss ng kapatid ko ho, karakal na po kanu ikwaking raffle. Ang dami ho niyang nakuhang regalo. Baloy po at ning kasaya, ing boss na. Pagka-uwi niya daw ho sa bahay, ilang minuto lang ho, ibabalita daw ho sa mga kapatid ko ho at sa mga kasama ho niyang nagtatrabaho na itong boss ho niya namatay ho. Yung asawa ho niya, biglaan, may atake ing asawa na, nining boss na, itang masaya, itang marakal regalong tinggap, in just a snap of one's finger, uli na mo ning meto nga tao, may lungkot, may wala. So my dear brothers and sisters, pangalawa ho nating ipagpapasalamat ho sa Panginoon, yung mga tao sa paligid ho natin. Makalungkot po, ning minsan ding tao pa, ila ring pagmaragulan tamo. Ning kay makalungkot, ing anak pagmaragulan ni tatang na. Ing anak pagmaragulan ni mana. Ing asawa, ngasawa na. Ing tatang, pagsabyan ning paunakana. Pagsabyan ning pinsana. Pagsabyan ning kapatad na. So my dear brothers and sisters, this coming Christmas, I hope we realize na rining tao nga rin ila ring importante king bieta mo. Bigyan ko ho kayo ng isang halimbawa na importante ho yung mga mahal ho natin sa buhay. Hindi ko alam kung dinasal na ho ninyo ito, pero paborito ko hong ginagawang halimbawa ho ito. Meron hong isang magulang, ganito ho yung dasal ho niya sa Panginoon. Sabi ho niya sa Panginoon, Lord, kahit madalas tuyo lang ang ulam namin, kahit madalas kumakapos kami sa pera, basta wala hong sumasakit, wala hong may sakit sa pamilya ko, masaya na ako. Penga di yun na po ita? Kaya kayong biye? Penga di yun na po. Bakit? Kasi baluyo po, Deni, ring importante, king bieta mo. So number 2, salamat po sa mga mahal ho natin sa buhay. Pangatlo ho, na ipagpapasalamat ho natin sa Panginoon, ang grasya ho ng pananampalataya. Ang grasya ho ng tiwala ho natin sa Diyos. O yan po yung tututang sikanan. Ingke katang kasal pantayanan. Yako po, ingawos ko po ken, kingke katang kasal pantayanan, pang napnap, pang simot. Sa bahay ho namin, lahat ho ata ng binibili ho ng nanay ko ho, sinisimot ho niya. Bakit? Huling masakit po yung biyengin, yale? Kailangan practical tamo. Halimbawa, ing toothpaste mi po, potangalanin nga po si timako po, inggawa na po kumayang gunting. Guntingane po king libutad, ing toothpaste. Buklat ne, kunaning toothbrush na, pangalkalane po, ing toothpaste. Wapin naman itang bala mo alana ka nga po pusit, ating kapangakwa, pwede ya pangadua at long toothbrush, itang atsuking kilog na. Ganyan din ho sa shampoo, my dear brothers and sisters. Pag alana kaya pong shampoo, inggawa na pong makupot ang alane pong atataktaking shampoo, inggawa na buklat ning takap, di naneng di takadanom, kusog bulaya, bulus king kayang buwak, wapin naman pwede ya pangadua, at dilo, itang shampoo, itang balamong alana ka nga taktak, pwede ya pa, atin ya pa pala, makanyan din ng ketchup mi po,
potang ketchup. Wari, sali ang ketchup imakon potang ala niya naman po nga tataktak king ketchup, gawa na, di na pong mapaling danom. Kusog ne. Balo yu po itan dating kulere da boti, ay maging clear ya, ne? Maging clear ya po, manapnap yang todo. Ining ketchup ay ni pwede ya pangadua at lungtiltilan. Ganyan din ho sa pananampalataya ho natin. Alim mo po, karakalabeses king dieta mo, balata mo na agyu. Balata mo na sumulong. Bisata lang sumuko. Pero pansinan nyo po, potang lalapit taking apong ginukaluwal taking pisamban, atin ka pa palang ibuga, atin ka pa palang ibiye, agyu mo pa pala, makanya niya po yung kasalpantayanan. Ang tiwala ho natin sa Panginoon, yun ho nang nagbibigay sa atin ng pagkakataon na sabihin ho natin sa sarili natin, atin ko pang ibuga, atin ko pang agyu ko pa, agyang pang masakit, ing dadalanan ko. So my dear brothers and sisters, ito ho yung mga biyaya na kailangan ho nating tignan. Una ho, buhay. Pangalawa ho, mga mahal ho natin sa buhay. Pangatlo, yung tiwala ho natin sa Panginoon. Patse at tsula po, rening at lungareni, sabihan ko pong tutuke kayo, maging masayaya, ingke kayong Pasko. Laway nyo po rin kaya kayong kasiping. Sige po. Laway nyo lang po rin kasiping nyo. Tingnan nyo ho yung mga katabi ho ninyo. Pakicheck lang ho kung ano ho yung nararamdaman ho ninyo kapag nakikita nyo ho yung katabi ho ninyo. Nung sasaya kayo po o mabubuysit kayo po? Mabubuysit kayo po? Sabihin nyo po ging kasiping nyo, hello? Sabihin nyo po ging kasiping nyo, alam mo, kapag nakikita kita, naniniwala ako, grasya ka sa buhay ko. O yan po, ing maging sangkan. So my dear brothers and sisters, tuknanganta na pa, ing reklamo. Tuknanganta na pa, ing nano mo at tintang pupuna, nano mo at tintang sasabihan. Start counting your blessings. Uling oyning maging sangkan, nung bakit maging masayaya, ing kaya katamong Pasko. Amen. Talakad tamo po. Sasalpantaya ko, pepaitas siya banwa, makaluklok wananing Diyos, sipang mayupayang tutu. Magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabiyang pon ming amate. Sa salpantaya ko, king banales. Manalangin tamo king ginutang Yesukristo, ban makiraki ya king dieta mo, ngining kasalukuyan at pabandya na katamo king kayang pangayatsu, nga tamong sumabi. Umeka ginu, iligtas me ingkya kang balayan. Umeka at lawan mo, O Ginu. Ingagang tigang ng gabon, ning lugod, king kaya kaming yato. Pataban me, ing disyerto, umeka at pamamulaklakan mo, ing lugod at tula. Inya ng aming manalangin. Umeka at lawan mo, O Ginu, ing sablang pamakilibayan, amanong tingyan mi. Bubuklat mo balugbog ding maklak at kakalagan ding dilaring pipi. Umeka at pagdala mo king pamikaluguran at pamisan metong. Inya ang aming manalangin. Umeka at lawin mo lo, O Ginu, ring hanggang sukulan at telakad mi. Titimawa mo rin bihog, umeka at dinan mo kayang kalayan. Inya ang aming manalangin. Umeka at lawan mo lo, O Ginu, ring hanggang gerang pigmulan mi. Papawi mo ing sakit at takot,
Ume ka at payampangan mo ing kapayapan. Inya ngaming manalangin. Ume ka at lawan mo o Ginoo, ing sablang danop a emi api kabatan. Dininan mong tinape ring danupan. Ume ka at bustan mong idakemi ing atsuke kami. Inya ngaming manalangin. Ume ka at lawan mo o Ginoo, ing di muddang kasalpantayanan ding puso mi. Bubukla mo mata ding bulag. Ume ka at dagdagan mo ing kaya kaming kasalpantayanan. Inya ngaming manalangin. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, sumeka at pasiknangan mo kamit ibayo, metong ka kaya kami at kaya kaming aman nga lanangga.
Manalangin kayo kapatid, banding kaya katamong daon, matanggap lara pa ng Diyos, ipang mayupayang tutu. Purit, kaligay, kailan, kikakatama sa plala, kumabilog ng Santa Iglesia. Ginumanano na siya ng iting ayin, ayayampang mi, king kasalpantayanan at lugod, maging metong yang alang patlu da sakripisyo, king kiyakang dangalan, at tuneming Eukaristiya at kaligtasan, ipagkalumuiti kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginumanatili ya kaya kayo, yat nayo ring puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi, inyang migpakumbabayang may kisaut kaya kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna, at biklat ne para kaya kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngini panayan miya, itangaldo po tangi Kristong ginumi magbalik yang pasibayo, kambening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami sana itang kaligtasan na pengako na, ang inipaninayan miking mitmong kasalpantayanan. Ulinita, kambering sa blangkoro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makiabe alang tuk ng babya kapurian kaya ka, at ngaming kakanta. Kapin banal o iba, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami dawon kusang lubking pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasone at binyene ka rin kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti, ikayungan at kananye, itiyeng ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyening kalis ka rin kayang disipulo, nga na. Tanggapan niya iti ikayungan at minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Ban kaya mi patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti anting pamigaga na kayo kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kami
Nyangin igaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng me, biening anak mo. Darawon mi kaya kaiting tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepaliarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansya ng misilusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banale Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato, ban mi ganap king lugod, kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, i Pasiano ing kaya kaming Obispo emerito, ding sablang Obispo, pari, diakono, relihiyoso, ding kaya kang seminarista, ating mabilog abalayan na ay natbus ning kaya kang anak, para kaya ka. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling mye at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mula siya na king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanangga. Ban kayabe ng Maria ing Birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, kayabe ng Santa Monica ing kaya kaming patulunan at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning banale Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngeni po manalangin tamo ngeni, king panalangin na tiro na ning Jesus kaya katamo. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupanan ning kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, kaya kaming talapangabos. Malugod at papamakalulumingi pa, ing ginuming Yesu Kristo, wa kaya kang anak, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula siya nababalik danding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan na ning kaya kang iglesia. At pamayapan may ampuan bilugan, nagpangking kaburian mo,
ikang mabibiat magari, manggaman king ngalanangga. Ing kapayapaning Ginoo manatili siyang parati kaya kayungan. Ipakita mo po ngeni ing misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kaluguran kong kapatad, nyo ing kordero ning Diyos, ing panibatan at ing tunes sangkan ning tulata mo. Ya ing milalako king kasalanan na ning yato, mapalad laring mayayaos king apuna na ning kordero.
To see the face of God is my heart's desire. To gaze upon the Lord is my one desire. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, ipagkalub na siya na kaya kami niting Eucharistia, ing kaya kang dibinong kasaupan. Ikabos na kami karing kaya kaming kasalanan at isadya para kingaldo ng kebaitan, ning kaya kaming talapagligtas aginu, manggaman king lanangga. Amen. Ing ginu manatili kaya kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto, ing ipampo ning anak, ampo ning banale espiritu, ing misa mit, ausan tayo po pala, sister. Lukulok tapa mo po sagli. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid. Ako po si Sister Leticia, galing sa Santa Cruz, Manila. Ang aming community po ay Hermanas or Missionaries, Servants of the Word. Ang aming apostole po ay ang magbahagi ng salita ng Diyos. Isa po sa mga paraan ng aming misyon ay ang Bagong Mission Magazine po. Ito po ay family magazine. May articles para sa buong pamilya po. Halimbawa po sa page number 22, makikita nyo isang article na pangalan ay Bakit sa nayon maraming mag-asawa ay humiwalay? No, para makikita namin kung paano maitulong sa mga mag-asawa. Ganon din po, may isang article tungkol sa kay Mama Mary kasi di ba bukas po ay memory ni Our Lady of Guadalupe. So i-explain po dito ano ang ibig sabihin ng buong imahen. Ganon din po, may mga comics para sa mga bata bandang huli at para sa mga lalaki, meron ding isang article na ang pangalan ay Kayamanan ng Tunay ng Lalaki. So mga kapatid, ang magazine na ito po ay 60 pesos lang. Nandoon ako sa labas para kung sinong nananais kumuha ng isa o dalawa para ibigay nyo ito sa ibang tao bilang isang regalo. Okay? So maraming salamat mga kapatid. Merry Christmas in advance and Happy New Year. Thank you very much po. Deni po kadong simbambengi tamo, ding schedules tamo po, makapaskid la po karing kaya katamong monitoring TV, December 15 to 23, 6 p.m. and 7:30 p.m. Ang pong December 16 to 24, 4:30 a.m. Talakad tamo po. Ing misa mi daon ne, umen ako king kapayapan. Salamat, King Diyos. Kahit na
Happy birthday, Kong Jo. Happy birthday, Jonathan. Pagkanta tayo, Jonathan. Happy birthday to you. Christmas. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Jonathan, God bless.